Hello, nyob zoo phooj ywg na, hnub no ces noj kuv lub tshoob na, noj kuv lub tshoob ces hnub no peb tab tom npaj uas yuav mus tim ntawm txiv yom, ces peb tseem tab tom thov tej nyuag tub ncig lauj, thov tej nyuag tub phij laj yom twg na yom, mej koob tej yom, ces hnub no yuav mus xaus tshoob xaus kos tim ntawm txiv na, ces ib pliag no peb yuav mus thov lawv thiab, nej yuav pom peb pe pe na yom, ces nej yuav pom peb pe pe lawv cov uas zov pem toj na, ces peb yog cov nyob hauv tsev li tau ua lawv tsaug thiab lawv pab peb na yom, ces ib pliag nej yuav pom na, ces coj peb sawv daws peb mus saib na. Peb tus nraug vauv hnub no yog tus no, tseem tus no ne, tus hauv nrab no ne, tus nrog tsho khaum liab no ne, tseem tsis tau tu nra tej kiag. Yog no tseem yuav npaj neeg yuav mus pw tim niam tais yawm txiv na. Cov niam txiv cov tij cov kwv, siab ntev na, ua no txawj ua los kuj ua tau ntau los, txawj ua los kuj sawv daws thoob kam thiab. Kom mus xwb tsam tseem zoo cas thiab lauj. Sawv daws kuj nyob tseem txhob tso siab thiab npaj siab thiab xyov tes mus nws yuav cas thiab mas. Xyov tes nws puas ua tau hauj lwm rau sawv daws thiab lauj. Ua tau hauj lwm ces kuj yog ib qho zoo, ho yog ua tsis tau mas cas yuav no koj nyiam yuav rov nyiam yuav tij yuav kwv sawv daws xwb os. Kuj ua no ua kwv tij npawg thiab ua txiv, laus thiab ua xaiv ib yam ntawm ua kwv Tswb los ho tuaj ua kav xwm hauv tsev no, li ntawm ua qhov laus. Leej twg tsawg lub hau huv ntsis thiaj nco. Rau lwm nej haus xwb. Tuaj twb tsis muaj tsis coj pab li mus. Ib yam na yog tam sim no ces cov kua tshoob los sawv kev na, sawv kev mus lawm, es nej pom lawv sawv kev mus tim txiv na yom, ces peb ntsia thiab peb xa lawv mus na. Tseem mus pem na yom, peb xa lawv. Koj tshoob yom, koj tshoob thiab. Neb tus kwv tus poj niam tus niam ntxawm na thiab kuv tus muam, lawv yuav mus, lawv mus ua tshoob ua kos na. Ces peb nyob tos lawv na, peb nyob npaj thiab peb nyob npaj ua nqaij tos lawv na. Ces kaj ntug peb mam noj na. Cov mus tsheb, laim tuaj nyob laim. Tus no tus nyab tshiab, niam Nkauj Ntsuab, niam Nkauj Ntsuab. Peb tus ntxhais qhua luag. Tus hais lus tsis nyob no, tus hais lus tsis tsab. Mas lawv tsis noj ces lawv muab neb rov qab mus xyuas neb mam nqa mus rau lawv saib. Tua nyuj, tus no peb tua nyuj npaj noj tshoob no na. Tua nyuj npaj lub tshoob no. Tsis zoo thaij ntau thiab tua nyuj na, YouTube tsis pub yus tso thiab ne. Tso dej no thiaj li tau siv. Ua, lawv txhaum li cas. Khi yav niam, khi yav twg xwb mas. Tua nyuj no. Cov Hmoob paub peb xwb, cov Hmoob. Ua heev kawg tiag. Rub tsov tom no, rub tsov tom no, rub xam tsev ntej, rub xam tsev, mej rub xam tsev na, rub xam tsev ntej, npaj tsis, mej rub xam tsev qaug sai. Nej rub xam kiag ntej mas qaug seb, txais ko taw mas nej rub qaug qeb. Rub xam kiag ntej mas qaug seb. Ntog lauj. Kom coj kiag mus tsev, nyuj sawv los. Mus kev peb tus nyuj os. Mus kev, mus kev peb tus nyuj os. Koj puas ntshai? Koj puas ntshai? Lawv ib tau ib los ni. Los. Nyob no. Muab kuv txob los. Muab kuv txob lub nplej tso ib lub txiv ob yav. Tso ntshav rau lub thoob no, tso ntshav rau lub thoob no. Koj luag tas koj ua ib phiab koj xwb. Luag tom no mas ntxeev nrad. Ces Hmoob Cawj lawv muab lawv me me kuv ib pob. Ua no na, nkaus si xwb. Xab maim no mas tsis ua no xwb. Tau ib lub los, tseem muaj plaub xab los na, xab maim tshiab no. Tseem tseem zoo no. Kuv ywg na sab plaws li na, poob txhov tag li na. Muab hlaws na. Vim tias nyuaj ces ib co plaub mos los tsis tau, muab hlaws kom thiaj los. Tshav kub thiab mas hlaws kuv yeej yog. Ua tsis mas tsis hlaws niag nyuj li, maj siab yuav mus rau tus npua li. Tua npua thiab tsis no. Tsis tau muaj qhaub coj los hlawv rau niag nyuj, nyuj cov plaub no tsis los zoo li. Ob tug tseem mus nrhiav cov niag qhaub los hlawv nyuj na. Tus no peb npaj tus npua thiab. Khi lawm npaib a, tsis txawj khi yig os. Khi npaib no. Tua kiag npua thiab phooj ywg na. Tua kiag nyuj tag ces tua kiag npua thiab na. Nyuj tsis tau muaj qhaub los hlawv kiag. Tshaj tiag na, hnub no ntshe ua ib hmos ua ib hmos thiab na, ua ib hmos na. Tau kiag li na. Nyob ze tuaj pab na. Yawg laus na, yawg laus li tes kiag ntawd na. Kiag cov hluas tsis tau lwm kiag. Yawg laus nqis tes na. Lawv ib teg no los khi txoj qab no ntag. Tej qhov. Ua tau khi lub qhov ncauj twb tsis tom twb. Muab nqaib txog ywm, txog ywm tuaj. Ywm ywm. Txog koj muab twg ni a? Txog, pob tw ni. Khi pab ib pliag me xwb. Niag npua cem nej os. Niag npua cem os. Tab sis zog thiab nws tuag thiab. Ces yus muab ceem tshaj yus. Tuag tau ntshav os. Pov luaj. Ua tus no, tus tag no, tus no. Tau haib nyaj, nqa tau haib nyaj. Tua tus npua loj loj no kiag. Tua yim plag ntshav thiab. Rau qhov tua npua kuv tsis coj nej pom lawm. Muab hno tag nrho no. Pib hlab thiab pib kuam li tawv no. Tseem muab cheej na. No thiaj thawm. Diav thiab. Ntxim tso. Tus npua tuaj tsev xav muaj 1 mev ua dab yom. Dej kub ntag yog. Ua sawv dhia. Tsis tau los, tsis tau los, tsis tau los, ib pliag tso. Los tseem los yog koj nqaij txhav kiag caw kiag no. Tas muab tus tuav. Ua li kiag. Tus nyuj los npab daus hlawv, twb hlawv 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 twb yuav kub hnyiab. Ntawm no los lawv cov ua ntses. Tshuav ib hnab tsaj no thiab ntses. Muaj tus loj no li. Loj tiag yog. Muab kuam cov nplig huv no los. Kua kiag sab. Tshaj plaws. Ib kuaj ne. Tus no kav vwm thiab na los. Kav me. Cov no zaub yog. Ib tug ib muag no. Kav vwm. Xav tau ntses, ib cov no hov ntag ntses. Nyuj ho muab ua li cas. Nyuj zoo li no. Tus no yog nyuj, tus no yog nyuj, peb nyuj tshoob los tus no na. Zoo no xwb. Nej cov nyob teb chaws Vam Meej nej tsis muaj nyuj tua noj las, paub tej no lawm. Xab laij xuas xab laij ntxuav los. Muab paj ntsais txhuam pob. Ua kom daj rhuv no mas. Daj rhuv no mas. Peb cov nyob teb chaws tseem txom nyem no peb muaj nyuj tua. Nyab Laj tsis muaj, Nyab Laj mus yuav xwb lawm. Mas kuv xav mas cov Hmoob Mes Kas mas lawv yeej tsis muaj thiab na. Hmoob Mes Kas los tej zaum lawv kuj mus yuav ntau xwb thiab na. Lawv tsis muaj lawm. Daj rhuv xwb ntag. Ua kuam tas ib txhij ntawd tiag. Qab tiag tiag no mas, koj mam li noj mas qab tiag tiag. Ub, hlawv tsis tau, hlawv ntev tsis tau. Plam, ceev pawv xwb, nqaij ceev pawv. Tom no lawv ua ntses, ua ntses, ntses npua, nyuj, peb yam tsiaj, tshuav qaib thiab. Tab sis qaib tseem tsis tau tua, qaib tseem nyob rau tom no, qaib tseem nyob rau no, tsis tau tua kiag qaib. Ib leeg tub xwb ces tua npaum no. Coob lom zem ntws. Muab niag npua hlawv kom dab rhuv li no thiab kiag. Ub, ntawm no lawv yuav muab mas. Zoo xab laij ntxuav no na. Peb xuas xab laij. Lawv xav tias xuas xab laij ntxuav tag yeej rab noj thiab no ces cas ntxuav kom tag ces qia neeg no xwb thiab. Koob pem no. Li no xwb ib pliag mam rov thaij rau nej pom. Vim tias yuav nrog lawv ua hauj lwm thiab. Hu yug, khwv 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 zoo li no lawm. Peb muab tus nyuj pas mus pas los, txiav taub hau lawm pas mus pas los, tam sim no yuav npaj coj mus ua ob peb yam. Ntses lawv twb muab ntsaig ntsaig tag. Tau ib phiab yus. Ces tsis nqa los kuaj thaum ub tab tom phais tiag lauj. Ntshav liab vog lawv tsis pub tso. Thaum ntawd ntshav liab vog thiab lais. Nyuj npua. Taub hau ntses. Pes yawg zim no mas tsis khoom thaij kiag mas zim no nej ntsia mas twb zoo li no tas lawm. Nej ntsia, lawv cov no twb noj li. Thế cứ thử đi. Thôi anh cứ đi loanh quanh đi chơi đi. Tí nữa đi tham quan sau. Khu này nghe có vẻ du lịch sinh thái được đấy nhỉ? Đúng rồi. Êm chào thằng đi. Đi qua. Tas peb thaij lawm tua npua teb tag no, twb mus tseev nyuj tseev npua tseev ntses tag, tsis khoom thaij kiag li no, thiaj li cov tua qaib so. Tseev tag koj phais tag koj tseev hnyuv thiab ne. Tus no tus qhia tua qaib, tus qhia tua qaib, tus qhia phua qaib. Saib nws ua li cas os, nws thau li cas thau nej qhov quav qaib. No mas thaum twg nej tua tuaj ruaj mas nej, tus tua qaib nyob pem os. Txawj rub, tej rub mas tu nrho thiab, mam rub mas tshee tshee thiab mas tej. Thiaj rau tias nej tej rub mas tu nrho. Thiaj tas. Li txiav ntu pem ne. Lub siab lub ntsws lauj los huv xwb. Lub rub no thiaj li tsis sib zog, maj mam ua no thiaj li tej rub kiag xwb mas yeej es muab no phua thiab kuj tau kab. Nws qhov lwm thev yog ua li no ua cas no? Ua li no mas cov nqaij nws zoo nkauj os. Cov nqaij nws tsis piam os. Thaum koj txhoov mas koj tej phua kiag no, tej phua kiag no, tej phua kiag no, phua kiag no mas nqaij zoo nkauj dua. Tau. Muab rau tau no, no thiab. Phua, lub taub hau nej txhob phua li os. Pib pooj pib pooj no. Kam kam tau ntuj ntais li lawm, mam rov qab los tso nej pom. Tau ntuj phooj ywg no, sawv tsaus lawm. Kam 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 tau ntuj ntais, ib xyoo mob teeb kam kam tau ntuj ntais no. Tau ntuj tiag tiag li lawm. Tsis paub tias ntuj puas yuav los nag thiab. Tsis tso lub qab teeb no no zoo no no. Txhoov kua txob. Kwv kav li no los rau mov, los rau mov noj ib sim no. Yog yog phooj ywg na, ua hauj lwm ib tag kis no mas twb tsis khoom kov lub no kiag, zaum no rov qab los kov pom no no nej saib na, zaum no peb twb nrog hluas nkauj haus cawv thiab noj mov lawm. Hluas nkauj txaj txaj muag nws kuj tsis kam tshwm los rau peb saib kiag yom. Txhob txaj muag mas yom. Txaj muag yom. Peb twb noj mov coob npaum no na. Ua yog nws lub maiv me ntsis txawv. Peb noj mov thiab ces twb tsis khoom li thiab, ib tag kis no peb khwv khwv li ces twb tsis khoom thaij rau nej saib thiab. Cov tub ntxhais vauv tej tuaj los twb tsis khoom li thiab. Tsis khoom thaij rau nej pom li os. Ob tug nram no ces lawv twb ntshiab tas na. Tsis khoom li, zaum no nyuam qhuav muab lub maiv coj los kov kov no rau nej sawv daws pom na. Ib tseem ua ke tag nrho mam li ua ke xwb nawb. Mời kuv lawm. Kam ơn na. Peb mam li tuav tes, tus twg tsis paub ces mam li ntxiv thiab na. Li mas. Kuv tau hau na, kuv laj tau os. Kuv hu Phi no, nyob Dej Ntsuab, lub zos Dej Ntsuab, lub zos Hav Rawm kuj yog nyob lub zos Hab Pos Nis. Phim Lawv nyob los, kuv yog tus xeem Yaj, xeem Yaj na. Yog peb noj mov ib tsis khoom tuaj saib ib chim npa mam li rov qab tso me ntsis rau nej pom xwb os. Yog no rov qab tawm los thaij me ntsis no. Saib sim no lawv haus lawm twb txawm tas ib nrab na. Hluas nkauj na, nej saib hluas nkauj. Ib co hluas nkauj tom no tiag, tab sis cas ho tsis muaj ib tug tub hluas nrog lawv tham li ne, ib co pog laus thiab peb tus pem no hluas nkauj sawv. Qaug cawv thiab no na. Yuav tsis qaug cawv mas ntshe tej zaum yuav mus nrog lawv haus tab, tsis qaug cawv lawm, ib chim yuav rov tuaj mus nram ub thiab mus tuaj mus kam ntawd thiab mus. Li lawm, yog peb rov noj mov haus cawv thiab li ces tej zaum ces kuv yuav mus nrog, tej zaum kuv yuav tau mus nrog tus nkauj nyab nrog vauv haus ib khob lauj yom. Kuv tau nrog nkauj nyab nrog vauv mus haus ib khob. Nkauj nyab nrog vauv yog twg? Nkauj nyab nrog vauv yog twg? Yog li, lawv tseem ho peb, lawv tseem ho peb, lawv tseem ho peb ib pliag na. Nkauj nyab nrog vauv nyob pem no lawm. Nkauj nyab nrog vauv nyob pem no, ob tug no na. Yog li mas ib pliag kuv mam li nrog nkawd haus. Vim tias nkawd tseem mus haus pem no ne yom, tias ib pliag rau. Nej saib na, peb noj tshoob mas lom zem mus no na. Haus tsis ntshai tuag na. Peb haus cawv tab sis no lawv tias kom mus txhiaj lawv cov nra no. Nkauj nyab nrog vauv ces lawv los ces niam tais yawm txiv muab tau nra ib co nra los thiab ces ntshe khoom pij cuam na. Peb mus saib lawv cov khoom pij cuam seb muaj dab tsi dab tsi. Khoom pij cuam yog lub tsheb loj ncem dag. Saib lawv cov khoom pij cuam. Ua yog rooj mov ntau kawg thiab. Lub tsheb loj no puas yog a? Cov khoom niam tais yawm txiv phij cuam rau. Me tais, na lawv muab lauj kaub tais diav pam pua, pua mas pw zaum no mas pw pua mas plaub tsib daig no na. Yog ntau. Kuv txais ntag. Cia kuv mam nqa mus. Lev thiab no lev pua kuv. Ntshe lawv pam ntau luaj ntshe yog ntshai tsam ib thiab tiag. Zaum no mas vov pam mas vov mas pua los pua plaub tsib daig ho, vov los kuj vov plaub tsib daig huv ntag. Qhib kiag. Yog lawv qhib kiag saib peb saib saib zoo li cas na. Tsis ntshai rau lawv li os. Fum xe mas npuav phom peb zaug os. Nej ntsia na, lub no yog lub dab tsi, lub tus los yog lub tus lees yom? Lub no lub tus xwb, lub no lub tus xwb. Lub thawv xwb. Lauj kaub tais diav pam mas yog yam ntau tshaj plaws, noj tshoob ces los yeej yog pam xwb ntag na. Lawv lub caij no caij sov lawm na, mas vov mas yeej plaub tsib daig no. Lub tus no ho yog niam tais yawm txiv phij cuam los? Ua yam lawv tsis phij cuam kiag lub tsheb loj. Lub tus na yog lub tus tau koj nyiam thiab. Mas kuj yog ib co, cov no yog lauj kaub tais diav phiab. Pam vov mas pam vov thiab pam pua mas yog ib co niag uas ntau tshaj plaws, lub tshoob twg yus mus los yeej pom xwb. Nej paub tias xav tau yog tub xwb tsis xav ntxhais thiab thaum no. Yawm ntxhais mas yuav mus tsheej tsheb li no lawm ntag. Yawm ntxhais mas yuav mus tsheej tsheb li no lawm ntag, tab yog tub los tsheej tsheb li no ntag. Twb yog tsheb loj tuaj txog no. Tsheb loj tuaj tsis txog ces. Lub ko yog qhov roob tus los yog lub tus a? Lub ko, tus sab, tus loj ntev no. Es lawv lub tsev rau puas tag a? Lub maiv tshuab thiab, ncaws kawg, ncaws ntau. Ua maiv tshuab, lawv muab maiv tshuab na. Ua yog, coj xav ncaws tiag. Hnyav ho lub ko na. Koj tus qhov ntawm koj cov taw no na. Qhov koj mas lawv ua kom zoo. Ntsia tag tag xwb tab sis mas yog taw mas yeej tsis hais li no. Muaj dab tsi nyob hauv a, nyiaj pob. Kub. Kub nyob hauv no. Pam mas ntshe tau ze 100 dam yom. Yog yuav cas vov tas yuav pam tiag. Yuav cas vov tas yuav pam luaj. Ua yog ntau dhau ntshe nws poob pem lus no ntag lauj. Lub no lub maiv tshuab lawv xav khaub ncaws ne, ntshe niam tais yawm txiv phij cuam ib lub niag maiv tshuab no na. Loj kaub loj coj los hau nyuj hau nqaij no. Lub no na. Yuav tau coj los coj muab nqa coj muag tag hu lawm tib si. Pam ntau dhau muab coj muag tib. Yog tau ib ce xwb. Kuv nrog los nqa tsis muaj leej twg nqa kiag. Pam yuav cas pw tiag. Yog no yog li pw ntshe vov ob peb daim, tsis lawv vov tsib daim tiag. Vov tsib daim, pua tsib daim, vov tsib daim, ob teb zos pua 10 daim, vov 10 daim thiab. Yuav poj niam tau pam ntau no mas kuv pua 10 daim kiag. Vov 10 daim thiab. Tau pam ntau no pua 10 daim xwb. Muab pob tw ne. Pua 10 daim ho muab pem peb daim yog tas pob tw rau hab. Tag nrho zog xwb na yom. Ua pam kiag xwb tiag. Ua kiag lub tus loj ntawm no coj rau khaub ncaws ntawd. Ua yog li mas xyov yuav cas vov tiag lauj, pib txhawj tiag. Pab no txhawj ntag lauj, pam pab no txhawj yuav cas vov ntag lauj. Lub no yog kiag lub maiv coj los tshuab. Lub tshuab no yog cov haib haib ntag sab yog. Maiv tsov, maiv tsov. Coj mus xaws kiag ib lub tsho rau na. Zos dab tsi na, zos qav nto ces txhom kiag qav nto mas. Cov no yog cov tais diav, tais diav. Muaj zog luaj no ne, ob leeg yas ne, koj tsis pom los na. Muaj zog luaj no. Kuv ces, kuv tus lub niag ntxhais ces ntshe kuv tib khoom rau nqa kiag. Ua yog sawv daws lub tus na, lub no lub rau khaub ncaws zoo nkauj kawg na. Tej zaum tawm ib qho los. Ua yog ntshe tsheb tuaj ntshe kev dab dab tuag ntshe thawv tawm. Ua yog no yuav hauv tsev cov muaj chaw tso na. Nrog lawv thiaj nra tag, ces no rov qab los, rov qab los haus cawv. Me ntsis haus cawv. Nyob zoo kwv tij, peb haus cawv no, haus cawv no mas peb tau tsis tau no. Pom thiab tsis muaj lub no li os. YouTube os, YouTube, YouTube na. Koj yawg, siab. Los nrog koj yawg, tus hluas koj txiv tsab. Siab plaws. Zoo yam nkaus ntag li hnub. Zoo siab, zoo siab kawg, hnub no los kawg, kuv mas qaug cawv. Ua tau twg ni? Đẹp trai lắm luôn nha. Chú của mình nhá, chú út nhá. Đây là chủ máy, máy quay nhá. Đây là chú lại kiểu đám cưới máy nhá, chú lại còn chưa uống nhá. Được đấy. Tsis tau muaj tus hlub ces nrhiav kuv tus hlub na. Nws kaij lawm no kuv rau tshoob. Vim kawg. Kuv yog niag dab laug, kuv yog niag tij, kuv yog cov dab laug thiab cov txiv thiab, dab laug thiab. No kuj yog cov niag, cov muam sawv daws si, cov phauj kuv yog. Nyob khab ne. No mas cov niag niam pog kuv yog cov niag ntxawm, cov niag niam ntxawm lug, cov phauj. Cov niag ntxawm, cov niag ntxawm hauv tsev. No yog peb yog niam ntxawm, niam ntxawm lub roob no na. Koj ntxawm. Rau vauv, vauv tias ua twg peb txiv ntxawm na, tom no. Ho no tes yog niag peb niam ntxawm kiag hauv tsev. No tes yog peb yawg, peb yog yawg no. Peb pog thiab. Los saib nej ho, los saib nej thaum lub hli nws tsis nra. Nyias los nyias lawm, hais yau xwb hais me xwb nyuaj siab lawm. Ib yam nyias. Yam li koj li ib tug sib phim yog. Sib phim, sib phim xwb os. Koj txhob tshaj, txhob dhau kiag. Nej cov tas tau. Leej twg lub ntim no yog muaj nqaij no. Tas tau lub nkauj mas yuav thiab. Koj muab lub qe yog hnab koj muab thau los noj yom. Nyob zoo na, peb haus cawv ib hnub no ces kuj nkees kawg li, ntshe tej yuav tau so thiab. Sab tshaj plaws li kuj tsis khoom thaij ib qho zuj zus rau nej ntsia li, vim hais tias haus cawv ces nej yeej paub yom, yus tsis khoom ces thaij los dig me ntsis no rau nej pom xwb. Tshaj plaws li zaum no, kuv tsis khoom thaij lawv li, zaum no nkees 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 tsaug tsaug zog li thiab nkees los noj tshoob npoo pem zos xwb ces ib pliag yuav rov qab tuaj mus pw nram nroog thiab ces ntshe tej zaum kuv yuav los mus pw me ntsis. Es nyob zoo nej sawv daws na, lwm zaus peb mam sib ntsib dua.